Ya, ujan caknyo dak berhenti, ya, remang putih pulo. Dak mau nak PS, hari lah jam 5, nah. Dari mano, Pak? Dari pasar. Pasar mano? 16. 16? Ujan-ujan mak ini? Iyo. Beli apo? Beli cabe. Beli cabe? Oh, jadi kalu ujan-ujan mak ini, mungkin rego cabe murah kalu 16, ya? Iyo. Oh, gitu. Ado tejingok tukang ojek dak sini? Galak lewat kali dak tadi. Aku nak PS. Iyo. Ngajak ni ke dio. Bang, bang, bang. Bang. Ojek. Jek, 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 jek. Ojek, ojek, ojek. Ojek motor. PS ya? Di PS. Jek, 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 ojek, ojek. Dek, anter ke PS ya? Ke PS. Yo, ke PS. Jadi, hargo biaso kan? Hargo biaso. Oke, baik, kita anter ya, Pak. Baik, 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 baik. Ya dulu, biar dak basah, aku pakai payung dulu. Kau aman, aku aman. Woi, mundur dulu, nyampak aku ni. Ayo, tolong. Taruh ya, Bang. Bang, Bang, pelan-pelan, Bang. Ini kau begini, Bang. Nyawo, Bang. Terus jangan jalan licin. Yo. Alhamdulillah, nyampe jugo PS. Ui, banyak belanjo sini. Alhamdulillah, akhirnyo nyampe jugo hari ujan ini, PS. Berapo, Kak? Oh, cak biaso, 10.000. 10.000? Tapi Makasih, Kak, ya. Samo-samo. Eh, Kak, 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 Kak. Bang, Abang lupo, eh. Ini apo, Bang? Payung. Nah, Mamang ngojek motor. Iyo. Aku ngojek payung, Kak. Ngojek payung? Ngojek payung di PS. 10.000 jugo. 10.000 jugo? Ke, balik ke. Nah. Kita ke PS. Lanjut dulu. Habisin duit kecil dulu.